Feliz djaranson, bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Hopi contento cu bo ta acompaña nos awe den episodio number 112. Hopi contento cu tur e reaccionnan, tur e sosten di semper, pero tambe tur e preguntanan di kendenan lo ta e proximo invitadonan den cada programa. Pero manera nos ta haci den introduccion di tur programa, nos ta gradici bo pa e apoyo, nos ta gradici bo pa share e video aki, pa like, pero tambe pa participa, sea pa pone comentario, pa haci pregunta, pero pa participa den e conversacionnan aki. Mane bo sa, Na Cas cu Edjean a wordo crea desde aña pasa, mei 2021, pa nos por crea plataforma, pa nos por sigui haci conversacionnan, dialogonan, hiba dialogonan hopi importante, dunando enfoke y importancia na diferente tipo di topiconan di relevancia den nos comunidad. Ultimo programa nos tabata tin Suzette Dumfries, cu nos a hiba un conversacion hopi interesante, hopi inspirativo, cu a empodera hopi hende cu tabata mirando. Y awe nos ta bay hiba un otro conversacion cu mi ta sigur ta bay bira hopi interesante, hopi inspirativo. Y si bo tin pregunta, bo mag di pone den e commentnan di e live video, sea riba e page Edjean Semeleer riba Facebook, page di Go Cultura Foundation riba Facebook. Y si bo ke sigui e conversacion via YouTube, tambe ta posibel. Subscribe na mi page, Edjean 297, E D J E A N 297. Anto ora cu mi bay live e riba tambe, bo lo haya notification cu nos ta live riba YouTube. Y pa esnan cu ta mirando via Canal 23, e programa ta bata bibo y directo for di W Manor riba djaranson, 12 di october. Hopefully e programa ta pasa prome cu dia 30 di october. Sobre nos ta bay conversa di un evento hopi special cu ta bay tuma lugar dia 30 di october tambe. Dus un bia mas danki pa sintonia y nos ta bay cuminsa cu e conversacion. Esnan cu a haya mi invitacion via WhatsApp, por ehempel, por a mira cu awe nos ta bay conversa cu un organisacion cu tin hopi aña, sigur mas cu un decada, hopi bon bezig, hopi activo, poniendo hopi atencion na bienestar, progreso y desaroyo tambe di un grupo grandi di nos comunidad cu a aporta pa asina hopi tempo na bienestar y desaroyo di nos comunidad y cu no kier wordo lubida, cu ta sinti nan mes productivo, cu ta sinti nan mes talentoso, creativo y cu ainda tin hopi pa duna. Awe nos a conversa cu Fundacion Movemento ta Bida y nos ta hopi contento di tin nan hunto cu nos aki nan na W Manor. Nos tin Harold de Miranda y tambe Rudy Leisner. Bon bini, guys. Contento cu boso ta cu nos. Conta. Nos tambe ta contento cu nos ta aki. Aki masha danki pa nos por ta den e programa. Y, bon, di parti di Fundacion Movemento ta Bida, semper ta bon pa nos por laga tur hende sa kico Fundacion ta haciendo, no? Sobre tin hopi hende ta lesa den corant of algo asina, pero semper nan ta un tiki curioso, nan ke sa background. Y mi ta kere awe nos lo duna nan hopi cos cu nan ke sa. Y pa hiba e conversacion importante aki, conta, Rudy. Ah, danki, danki pa. Pa cabi sali via un meeting, segun mi, right? Ma sali cabi un train softball. Oh, ok. Si. E great ta cu bo ta sigui bezig banda di Fundacion Movimento ta Bida den varios otro tipo di organisacion, semper bezig. Anto esey ta hopi admirabel. Mi mes a mak mee di cerca algun di e proyectonan di Fundacion Movimento ta Bida y mi ta e hopi great cu ta pone atencion y ta pone tempo y empeño na sigui haci proyectonan pa un grupo cu tin biaha por sintié lubida y no considera den comunidad, pero cu ta un grupo hopi relevante, grandi, cu hopi talento, cu hopi energia, cu hopi creatividad. Boso ta cerca mi, obvio, pa nos papia mas laat di e evento principal cu ta recaudando fondo pa boso organisacion, cu ta e Shindig Party di dia 30 di october. Pero manera mi a bisa Harold, mi ta desea pa nos echt conversa un tiki mas di e fundacion, kico ta tur e proyectonan exitoso di pasado, kico ta loke boso ta bezig cune, kico ta e feedback cu boso ta haya di esnan den comunidad cu ta parti di esaki. Anto prome cu e programa, Harold, bo tabata conta mi cu Fundacion Movimento ta Bida, y e palabra mes ta bisa, ta un fundacion. Pero ami semper tabata bo di impresion cu ta un asociacion. Dus cu hende ta eigenlijk paga un membership fee, anto nan ta parti di dje. Pero ta un No, fundacion no, eigenlijk. Fundacion ta, nos no tin miembro. Dus nos no tin membresia at all. Pero nos tin hopi hende cu ta, laga nos yama afilia, pero no juist afilia. Dus si nos pak e hendenan cu nos tin algo di haber cune, ta rond di 300 pa 500 hende. Pero nos no tin niun membresia. Ok, tur hende cu ta bati na nos porta, nos ta yuda. Dus cu ta, mi ta imagina cu ta organisacionnan cu ta apart di boso, anto cu ta kisas afilia. Di un forma of otro, nan ta Sí, gewoon. Wa, tin diferencia den esey. Nos tabata tin antes, ora, no antes, prome cu nos a cuminsa, nos a cuminsa cu un programa cu yama Hunto Nos Ta Vence Envejecimento. So, kico nos tabata kier? Nos tabata kier pa hendenan bay active aging. Active aging, nos ta bin un djis bek, mi kere Rudy ta bay papia riba dje djis aki un rato. Y nos tabata kier pa hendenan keda activo. Anto, loke a pasa ta cu e hendenan aki nos mester a buska nan. Nos kier a lanta gruponan di diferente distrikto, laga nan bin hunto dos biaha pa siman i hasi algo aktivo i algo sosial. El a kuminsá masha difísil mes, promé nos tabatin dies hende, diesdos hende, despues nos a bisa no, nos ta bai mas ku binti hende. Nos a kuminsá un lugá, despues dos lugá, despues tres lugá. Benende ora kaso laga un storia grandi bira hopi chikito, despues di un par di aña awor ki tur kaminda ta yen. Nos tin na Paradera, nos tin na Nort, nos tin na Bubali, nos tin na Dakota, nos tin na Santa Cruz, nos tin na Tanki Leender, Flor di Aloe Vera. Anto asina tin diferente dje gruponan. Comprende? Pero fuera dje gruponan tambe tin tin otro gruponan mas amplio ku no ta gruponan ku ta afiliá na nos, pero nos ta yuda unda ku por. Esei ta e grupo núkleonan ku ku Rudy tambe ta hinká den dje i e ta e ta bai splika mas, e ta mas op de hoogte ku mi riba esei. Esei ta hopi grupo. Ta gruponan, mama, mi ta kere rond di 52 owo, no? I 26. 26 I of ta. si bo si bo si bo suma tur e hendenan aki bo ta yega na un par di sentenaris di hende, 350, No, 400. e 350 ta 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 loke nos nos hendenan. Pero mi ta kere ku aktualmente na Aruba den den adulto mayor. Si mi kier a bai puntra ta ki boso Te tin ta un. rond rond di 25 mil bayendo pa 29 mil persona. Wow. Comprende? I e luna aki ta e luna di adulto mayor. Sí. Awo, Rudy, si nos bai bek na comienso di e organisacion aki, cu ta mas cu un decada pasá, dicon ta lanta Fundacion Movimento ta Bida? Nos a eigenlijk cu yama 16 aña pasá, m'a baha cu pensioen. I mi tabata, mi ta ainda vital. Dus ainda mi tin hopi pensamentu, mi tin, m'a traha 30 aña na IDEFRE. I ku hopi ku hopi eksperensia atkirí, a bisa bo sa pa kua ken mi ta bai dediká mi tempu. Pasobra mi a haya mi a haya un beka for di gobièrnu pa bai studia rekreashon na Miami. Mi a bisa mi ke duna bèk e komunidat bèk lokual ami a siña i tambe mi eksperensianan durante e 30 aña ku ku mi a ehersé e funshon di mi tabata hefe di departamento di rekreashon. Dus nos a cuminsa cu e parti di caminata e tempo ey. Dus cu e mele m'a bay wak den e CBS, e statistieknan, y e edad cu ta cu tabata crece mas rapido, boso ta ta e boom, nan ta yama e baby boom. Baby boom. Aha, tabata 50 aña, 50, 55 aña. E ora momento nos a bisa bo sa, laga nos cuminsa cu e 50, 50, 50 pa 55 aña, prepara nan caba pa bira grandi, prepara nan pa ta activo. Pasobra hopi biaha cu yamele edad ey, hende ta yega 60 aña y nan ta bisa bo sa, mi ta bay cas, mi ta descansa, mi ta bay wak television, mi ta bay drumi, mi ta bay descansa eigenlijk. Mi no ta bay haci nada mas. Pero nos a bisa no, Ta momento ei bo tin mas tempo, bo por haci mas cos cu abo cu ta desea, cu locual nan cosnan cu bo kier. Y ora nos a nos a bin cu un programa di actividad fisico prome, pero despues nos a weta cu esey no tabata e grandi locual cu e grandinan ta ta gusta. Pasobra nan ta ta comprende cu mas activo ta, mas calidad di bida bo tin pa mañan. Bo ta bo ta enlarga e calidad di bida pa mañan. Bo ta biba mas largo, bo por ta independiente mas largo. Dus, ora nos a pone e programa parti social, cu nan ta bebe koffie, nan ta ta conversa, y nan ta haci lectura y lezing, diferente otro cosnan, e programanan ey a duna su fruta. Di 10 cu 12 hende cu nos ta tin cuminsamentu, nos a bay te 50 hende. Tur e gruponan cu nos a di e proyecto hunto nos ta vence envejecimento, cu nos a haya e cooperacion di Cede Aruba pa haya e pago pa e proyecto, a duna su resultado. Tur e lugarnan ta yen. Di e tres nan tabata Dakota. ku a wòrdu forma promé, Honey Bees, i despues a kuminsá Dakota, Flor di Aloe, despues nos a kuminsá Santa Cruz, Santa Cruz ta e grupo Flor di Happy Hearts, Happy Hearts. Despues di tres gruponan ei, nos a lanta otro grupo ku nan tabata interesá, tabata Paradera, FMTB Paradera, E grupo di Bubali, Bubali tambe a forma un grupo, y e grupo di Noord nos tin tambe, y despues e grupo di Lili, Flor, Flor di Lili, cu tambe a wordo forma. Pero e vergrijzing a keda mas grandi. Ora nos, ora Sede Aruba wak cu nos ta apoya hopi e gruponan hende, di hende grandi, nan a bisa, nan a bisa si nos por traha riba otro proyecto, cu ta yama e proyecto Hunto Grandi Grandi Hunto. Esei ta e proyecto cu a bin dos aña pasa. E proyecto eyki a bin cu cosnan nobo, programanan nobo, nos tin cu yam'e parti digital, parti di hofi den bario, canto de alegria. Dus a bin cu cosnan completamente nobo cu no tabata, nos no tabata yu idea. Y tambe nos a apoya e bintiseis gruponan di gruponan sosial sesenta plus. Pasobra tin na Aruba tin diferente gruponan ku ya ta 55 aña pasá kaba wòrdu formá òf 30 aña ku i tambe gruponan nobo ku wòrdu formá. Dus kada grupo kada persona ku por forma un grupo di dies a diesinku hende i por trèk e por haya apoyo di supsidio di Sede Aruba. I e proyekto ei nos tin un proyektleister ku yama Rosa Leon, e ta haya apoyo tambe di tres mentorsnan. Mentorsnan ta di hende grandi ku sa kon pa traha ku hende grandi, nan ta di nan a bin for di parti di sosial ku ta yuda apoyá e gruponan, dus kon yama e ondersteun ku idea, ku pensamentu. Pero e pensamentu ta pa traha nan traha independiente, no, pa nan mes bin ku nan mesun idea. Den e proseso aki, mas na prinsipio eri di e organisashon, boso a haya un indikashon hopi kla ku esnan ku ta adulto mayor, desde ki edat eigenlijk bo ta bo ta wòrdu konsiderá adulto mayor? Sinkuenta, 55? Bo sa, awor ki awor ki bo tin bo ta bai wak antes bo tabata wak e 60 aña, awor ki dor e penshon ta bai bira ta a bira 65 aña. Dus Dus 60 plus? 60 plussers nos ta yama nan, nos ta 60 plussers nan. Boso tabata haya un indikashon ku hopi di e personanan aki tòg tabata deseá ora di bira penshonado pa tòg sigui un bida aktivo i ku nan kier tòg wèl ya duna, sigui duna, sigui kompartí, sigui Desaroyá habilidat kreativo, por ehèmpel. Boso tabata haya un indikashon di esaki? Nos nos a haya indikashonnan ei. P'esei nos a e promé aña ku nos a traha e programa, nos mes a traha e programa, no? Nos mes a pone diferente puntonan aden. Despues ku nos a laga nan bira mas dependiente, independiente, ku nan mes a traha nan mesun idea, Nan a nan a bin ku un kreatividat, ku idea, ku kosnan ku yami ku nos mes ku yami ku pintamento, ku etcetera. Diferente kosnan kreativo, pasobra tambe ta kanto, etcetera. Tur kos ku ta parti mental tambe, dus parti sosial i haya haya mas konosementu di loke ta pasa na Aruba. Dus ku yami ku mata, etcetera. Dus den tur kosnan general. Dus bo ta bo ta weta ku nan nan idea, nan pensamentu tabata hopi delantá. I i nos a duna nan e oportunidat pa hasi esei. Awor, komo unu ku ainda no a yega kuarenta aña, por ehèmpel, Falta nos muchu tempu, falta muchu. Falta poko, Harold. Falta un un aña i algu. Persepshon, hopi di nos tin persepshon. I hopi biaha mi persepshon ta Ku tin hopi hende ku ta zestig plussers ta sinti, por ta awe ta menos ku tur e aktividatnan ku bos ta hasi, ku ku nan no ta wòrdu konsiderá òf nan no ta wòrdu tumá na serio dor di esnan mas hóben, por ehèmpel, ku ta hasi proyektonan den komunidat, inkluyendo kisas polítikonan etsetera, gobernando òf nò. Hopi hopi kombersashon ku ami ta hiba, pero kisas e ta djis un persepshon, e no ta e data korekto ku por ta ami ta disponé di dje. Den boso kaso boso ta mak mei un grupo di hende ku ta pensa asina? Mi ta sinti ku nò, pasobra ta nèt omgekeerd ku loke boso ta mak mei. Net omgekeerd mi ta kere ke ta. Bo mester lubida ku kada persona, ora bo yega un sierto edat, tantu bo ta bai ku penshon, ami ta bisa semper bo ta sali ku un muchila di sabiduria. Juist. Anto e sabiduria ei, hopi biaha nos ta trese den reunion serka nos, nos ta bisa, Pakiko nos mester bai bisa e hendenan kiko nan tin ku hasi, si nan tin e mochila kaba ku nan? Kada un, pasobra bo ta haña un diversidat asina grandi di persona dentro di e gruponan ku di kada un kos nan sa hopi mas ku nos sa ku nos ta nos sa algu di trabou ku nos a hasi tantu aña komo ne por ta bo sa un tiki mas ku otro kosnan pero tin asina hopi den sinkuenta hende ku tin bo ta hende ku a traha na banko hende ku a traha na hospital hende ku a traha tal etcetera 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 jufrou di skol meneer di skol etcetera Awo, kiko ami ta bai siña hende nei? Ta nan ta bin siña mi. Ja. Dus ora bo ta haña millenniumsnan, i, i, esei ta un kos ku mi ta ripará, e millenniumsnan ta kere ku nan ta don sabelo todo. Pero esei ta bon. Esei ta bon, so mi tambe tabata millennium un tempu. I ora e tempu ei tambe m'a pensa. Bo tabata sabí. Mi tabata masha sabí mes. Te ora, te ora ku bo ta yega ku un hende ta bisa bo, no, ta asina, asina ta. Pakiko nos tin ku bai inventá e wiel? Si e wiel ei ya ta inventá hopi tempu kaba. Ja. Komo de? Esei ta e problema. Nos tin eksperensia di bida. Sí. I esei bo no ta siña yun kaminda. No, Esei ta verdad. eksperensia, bo ta siñ'é dor di bib'é, bo a bib'é. Nos a pasa den bon i nos a pasa den malo. Den malo. Nos ku yam'el e tempu ku nos a pasa, e tempu ku nos tabata yòn, no tabata esun mas fásil. No, nos a tin tantu ruman ku yam'el, Sí. diesun, diesdos, tur e famia ta, Sí, pero bo sí, tabata sí, mas sí. uní. Ami ami lanta ku Dus diesdos. ku yam'el bo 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 tin No, ambos di boso era ku hopi ruman. Sí, ku hopi, p'esei mi ta bisa nos a nos a siña ku yam'el e tin di nos nos ta dos karson, nos ta tin un sapato e tempu ku nos tabata yòn. Pero nos tambe a weita kon e Aruba a krese, kon e ekonomia a krese, kon el a bira. No, nos no ta tene esun na fácil. Un kos nos a si ku nos ta tene, nos ta tene nos kominda i nos ta ta felis. Esei ta bota kosnan ku yam'el ku bo no ta kum, bo, bo, Pero eigenlijk boso ta un, un, un generashon hopi resiliente, no? Korekto. No, nos a esei ta hopi sa, nos a, duidelijk. nos a sa di biba di poko poko, Sí. pero biba Sí, bon. bon. Pero, i den boso kaso personal, na ki edat boso a kuminsá realisá ku, ey, Ki tantu tempu mi lo ta un pensionado of e ta algo ku boso den boso bida mes a para keto na dje? No, ami no. Ami si a keda, ami pasobra ami a tabata yòn, e tempu ku ami tabata yòn mi tabata un poko ku ña mele mi ta bisa un poko no loko pero un poko wild no pero tur tur nos yòn pero yega sierto edat i ku ña mi a gana plaka fácil rápido ku ña mele Ku ña mele, m'a bisa na un edat, m'a bisa bo sa, mi ta yega un edat, mi tin ku bira un poko mas serio, mi tin ku bira, bo sa, mi tin ku pensa, ora mi yega sesenta aña, mi tin un penshon. Ki edat esei tabata mas o menos? Ora mi yega alrededor di trinta aña. Esei mi ta bisa bo ku ña mele, ku ña mele, mi a bisa bo sa, mi tin, mi tin ku, mi tin ku switch. Mi tin ku switch ku ña mele ku Mi kier tog, boso, boso, mañan mi ke tin un pension ku ku mi ke biba un poko mas mihor. Ku mi le, pero p'esei a hopi biaha mi ta duna charla ora mi ta papia bisa e hobennan tambe, pensa pa mañan, no pensa e momento ei. Nos, bo ta biba momento, pero kòrda pa mañan. Ku, bo a bisa ami a kuminsá ku trinta aña, pero boso por kuminsá poko mas yòn. Pasobra ku mi le, mas yòn Pasobra e tempu ku nos tabata yòn, por no me ku bo kasa, bo mester sòru pa bo tin bo kas. Ku yam'el, pero ta bintidos, bintikuatro aña, bintisinku aña, bo tin bo kas. Bo tin un aña, un hipotek, ban bisa di trinta, pero si mas largu e ta, bo tin kuarenta o sinkuenta, e ta bira poko mas difísil. Dus tur e kosnan ei, bo tin, bo tin ku ten kuenta, bo tin ku Lubida e momento ei, bo tin ku bisa, ma biba mi bida, mi a pasa e eksperensia di binti, trinta aña, pero mi tin ku pone, mi tin ku settle down, mi tin ku settle down, bisa ban, ban a pensa pa mañan. Abo Harold? Bon, ami, ami tabata mesun ku bo, mi tabata, ma, no, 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 mi ta bisa kos manera ke ta, pasobra mi tabata musiko hopi aña, mi a gana mi plaka ku muzik, mi tabata gana bon plaka, tempu, tempu, tempu kos tabata bon. Pero na un dado momento bo mas studia, pero e studio no tabata interesa mi mas. Pasobra bo ta toca den hotel, placa ta bin, tempo ei, tempo aki na Aruba, e placa ta ta drenta facil. Como bo ta gana bon placa, m'a cumpra cas. Prome cu trinta aña ya mi tabata tin mi mes un cas caba cu tur cos cumpra cu placa cu bo ta ta gana e tempo ei, por tabata bon, de belasting no ta bin bo tras di manera cu nan ta bin awo. Bo mande? Pero despues di esei tempo bo ta pensa, bo sa, bo a studia, pakico bo no ta bai traha? Anto e ora ei, sí, mi a kuminsá traha, manera Rudy ta bisa, kuminsá traha den gobièrnu, build up bo penshun ku tur e kos. Pero un kos, anto mi ta kere Rudy tambe mester bisa esei, nunka mi no a laga spòrt un banda. Nunka mi no a stòp di hasi deporte, te dia djawe. I i Rudy ta meskos. Den kiko ku nos a hasi, mi ta kòrda mi ta toka te anochi, tin bes te madrugá bo ta toka, bo ta kansá, pero tin un wega, bo ta bai hunga tòg mainta. Bo sa ki mi ke men? I algu masha importante ta alkohòl. Hopi di nos, mi ta bisa koke hopi hende bai rabia riba mi, pero hopi músikonan ta kere ku ora bo ta hasi musika, bo ta bo ta artista, bo ta bo mester bebe alkohòl. Wèl, esei ta e kos di mas malo ku bo por hasi. Donde antes bo mester bo mester tene bo curpa, bo mester tene bo curpa in shape. Como que hopi man laga e curpa bai un tiki, pero eso no ta acordami di antes, en tabata Pero asina bo si. ta traha na radio tambe, toch Harold? Ma traha 25 aña na radio, pero esei ta ba- side job. Side job, Oh, ok. voluntario. Side job, ma traha television hopi aña, presenta diferente programa. Ok. Pero semper semper mi trabou tabata straight, m'a traha mi trabou. Esei ta e kos di mas importante, pasobra bo tin bo tin bo yunan, bo tin bo famia pa kria, bo tin bo bo kosnan pa hasi, bo mester kumpli kuné i e keda aktivo, no stòp. Pasobra hopi hende bisa, ai no, ami ta sinkuenta aña kaba, amo ke mi ta bai hasi hunga? Come on. Kiko ta kiko ta e mihó konseho ku bo por duna un hóben di diesocho aña? Studia, buska papel. Studia. Sí. Studia. Studia, buska bo papelnan. Ora bo tin bo papelnan den sako ku bo ta studia, hasi ki bo ke. I ora Gosa di ku bida. ora ku e hóbennan aki yori ta den entorno di un grupo di zestig plussers, kiko ta e konseho ku bo por duna nan e momento ei? Bo sa, ami ami a traha hopi ku hopi mucha mucha yòn, no? I mi tabata mentors di hopi. Te te ainda, te Nan ta ainda. dispuesto pa Nan ta skucha di? dispuesto pa skucha i ami ta skucha di nan. Ok. Dus ku esei ta e e importante paso nan ami tin eksperensha di bida, mi tin eksperensha di mi trabou, di mi tin dus koña mi tin diferente aspektonan den mi bida ku mi a pasa den, mi mi por konta nan i i nan tin e energia Ja. i nan tin e konosementu moderno, aktual. Sí. Mi ta kere un kombinashon entre e dosnan ei Ta yuda hopi, pasobra bo ta nos e tempo pasobra no no mi ta kere ku Harold tambe nos a siña bira event manager sin yu hende bisa nos kon pa hasié no nos sin sin skibi kos tur kos tabata den kabes i ta awor ki nos ta skibi tur kos pero ku e momento tur kos nos ta pensa logisticamente asina detayes. Pero esei a si dor di experiencia, no ta ta un aña, dos aña. Nos tambe haci fout. Esei tur di nos por haci fout, pero bo ta siña dor di foutnan. I mi ta kere cu ami ultimo con nos a tin e congreso di CAC i tur esnan cu ta a traha hunto cu nos, un par tabata hende mucha yong. Tabata muchanan di 25, 30 aña, 35 aña, ku tabata un bon kombinashon entre nos dos. Papiando di e kombinashon ei ori, no? Den den e struktura di programanan, e ideanan di Fundashon Movimento ta Bida, tin proyektonan òf tin programanan ku ta purba krea e brùg ei entre e generashon hóben ei Cu e generacion di adulto mayor? Sí, nos ta, nos ta haciendo esei caba. Sí. Ok. Nos ta haci ta loke Rudy caba bisa tambe, Sí. por ehempel, nos a organisa un, un, un convention grandi, mi por, si bo tin 350 hende cu ta bay bo convention, e ta grandi. Sí. Dos dia largo, ante e ora ey, ja, eigenlijk ami cu Rudy a sinta. Nos a sinta wak ante mucha yònnan a traha. I voluntario. Adquiriendo experiencia y conocimiento. I voluntario. I voluntario. Bo ta comprende? Dus eigenlijk bo ta bisa einan ka bo ta wak i naturalmente nos nos lo a duna algun punto of grijp in. Bo sa guia asina, pero bo bo ta haña esei. I i manera ku ku nos ta bai tin tambe e e e programanan ku ta bin awoki, dus tur e e programanan ku nos ta bai bishitá e hende grandinan, no ta hende grandi so ta bai bishitá. Ta manera abo bai kanta. Korekto. Bo ta komprendé? E tin un interkambio. Sí, definitivamente. Bo ta komprendé ki mi ke men? Varios di e lugánan ku nos a E ta un bishitá tabata ègt intergeneracion entre hoben i adulto mayor. I tabata un interkambio i traspaso di konosementu, di eksperiencia. I mi ta imaginá ku manera boso ta bisando dje ora, no? Dus ku boso tin hopi eksperiencia di bida, boso boso sa di hopi kos. Pero kisas e lo ta un idea tambe pa den futuro por ta purba documentá mas di loke ta boso conocemento di di historia di e isla, por ehempel, pa mas hoben por tin mas interes por ta den cosnan cu a sosode cu por ta nos no sa di nan pero cu boso a mak mei y cu pa boso e tabata algo normal den bida. Dus p'esei e e e loke ami mes a mak mei cantando na e casnan a traves di boso fundacion, mas e hopi interesante, hopi importante. Awor papiando di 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 programanan, awor e Harold bo a menciona Active Aging. Active Aging, esei ta e e congreso di Active Aging. Nos a haci cuater aña pasa, si mi no ta ekiboca, cuater aña pasa, si? Cinco. Cinco aña pasa, nos a haci nos prome congreso di Active Aging. Cu basicamente mi por comprende einan cu bo edad ta subi pero bo ta keda activo den comunidad, den bo entorno. Den tur cos. Den tur cos. No solamente den den comunidad pero den den bo actitud tambe. Comprende? Dus e active aging ta pa bo no bay sinta den stoel di soya of keda riba cama wak television. Yeah, okay. E active, bo sa tabata tin cierto cosnan cu hendenan a trece, e speakersnan a trece dilanti Ku evitá e kama. Ok. Evitá e kama ta pa drumi i el a bisa un kos mas pakiko e kama ta. Sí. Sí. Ok. El a, e di, for de rest, bo no tin nada di hasi den kama. Bai for dje kama i keda aktivo. Bo manda, p'esei tambe nos a bin ku hopi diferente kosnan, manera nos tin e hòfi, manera bisa, un, nan a yama e kunuki, kunuku òf hòfi, komo ke yama. Einan bo por bai, bo ka bai tur dia bo por bai den no. I den bo por bai planta, bo por bai traha. Kiko ku bo ke. Nice. Bo awe awe mi tin smak pa bai den hòfi, dal bai, bo ta binse ku no bin bai. E ta liber. E ta liber. Pero loke mi ta añadi riba e konsepto di active aging, e ta ta bon pa sa ku yam'el hopi hende ta pensa active aging ta e parti físiko so. E no ta parti físiko so. E ta parti henter un desaroyo. Mentalmente keda aktivo den sosiedat, dus bisa trese bo bos, trese bos di grandinan dilanti, nan deseo, nan derechonan, pasobra hopi biaha e derechonan di e grandinan ta wòrdu lubidá. Dus e komunidat mes ta stoot af e grandinan, bisa ya bo a bira grandi kaba, bai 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 sosegá, bai bai en bes nan envolví nan den e komunidat. I p'esei nos ta bisa tambe ku e e grandinan adulto mayor nan mester ta mas partisipativo, no pasivo, aktivo den sosiedat, trese nan puntonan di bista dilanti. I i kon kon agre por ta e palabra ta agresivo, pero kon agresivo i pashoná nan ta pa trese nan nan puntonan dilanti entre boso. E e ta e ta Hopi, hopi mes. I i nan ta nan lo ta dispuesto pa hasi esaki riba un plataforma públiko, un plataforma Sí. programa di radio, di televishon, Sí, sí? sí. Mi ta kere ku tin asina hopi grandi ku ke trese nan puntonan di bista. Bo no Nan tin, bo no nan tin no ta di eksperensia bo ta akuerdo bai ku ku nan. nan. Pero nan ta bai bisa ku esaki a pasa nos. Korekto. I ta bai i i tin hopi wanneer nos a trese nan pa e e konferensia, pa e kongreso, nos a trese komo bintikuater punto di derecho di adulto mayor. Oke. I hopi di nan, nan ta nan ta puntra nos Rudy, esaki esaki ta e na Aruba tin nos tin e derecho ei? Mi a bisa tur e derecho ku nos a manda boso ei ta e derecho ku abo tin abo Na tin Aruba. na Aruba, na tur I parti rònt mundu. mundu. Aha. Pero Nan no ta dor ku bo no sa, konsiente. dor ku bo no tin e konosementu, Ya. bo no ta bai bo e grandinan semper nan ta wanta nan mes un poko patras, pasobra nan ta bisa no pake ya mi no mester. Pero awoki e generashon ban bisa di sesenta, 65 aña, no. Esunnan di ochenta, 90 aña sí. Dus bo tin bo tin un diferensha entre e Tòg wel aktitut entre e edatnan. Edatnan, sí. Pasobra aktivo tambe, pasobra un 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 hoben adulto mayor, ban bisa 60 pa 65 aña, e e ta balia, e ta move, e ta e ta e ta E ta den komunidat, pero un un di setenta, ochenta a trèk su mesun terug pasobra e no por hasi tur mes kos ku e ta hasi antes. Nos ta bisa, no, bo por hasi tur kos. Kisas un poko mas slow, un poko mas, pero bo por E hasi. mindset hopi Mindset, biaha, no? korekto. Kiko ta e e e pasobra ta tin un konferensia ku boso a kaba di hasi. So ta esun ku bo menshoná, right? Sí, Ta tin un den tambe. Renaissance i ta tin den Crystal Theater tambe segun mi El a mawak ku. kuminsá den Crystal Theater djasabra anochi i Ok. djadomingo henter dia den. I ta tin varios orador Sí. ku a bin kompartí informashon tambe mi ta imaginá. Korekto. Awor durante e dianan ei, kiko segun boso ta e data, kiko tabata e informashon ku mas a sorprendé i ku mas kisas a shòk esnan presente? Bo sa ami, ami personalmente pasobra eigenlijk m'a sinta i m'a skucha. Mi hasi nada. Ok. Bo se ta du, bo mi tabata MC un rato so. Ok. Pero loke a wòrdu tresí dilanti ta loke hendenan a gusta ku ami ta wak ta e manera di biba. Prepará bo kas pa ora bo bira mas grandi. Esei pa mi M'a ripará ku e hendenan a a a apresiá masha hopi mes. Nan a keda, pasobra bo tin diferente hendenan ta a papia, dus di di Aruba tambe, i nan a trese dilanti bo kas ku bo ta biba aden ora bo ta yòn, por ta ku bo tin ku kambia e kas ei ku ora bo bira mas grandi. Make sense. Bo manda pasobra kasualmente e dianan aki hopi fastioso, tres hende konosí di mi, a kibra pia. Door di e tipo di kas ku nan ta biba den probablemente. No solamente esei, pero door di hasi moveshonnan ku nan no mester hasi. Ok. Un ku nos konosé hopi bon, mi ta bisa bo despues di e programa ken e ta, Ok. mas un dreu e mainta. Komandé pasobra e hasi kos di hende yòn. Ai no, ok. Ok, komandé, pero e kos ta bo kas, bo ta bai den baño, Kon bo baño ta, etcetera, etcetera, etcetera. Nan a trese tur e puntonan ei dilanti. Ku hende no ta para keto na dje, No, no? no. Nos yòn no ta para keto na dje. Nos yòn no ta para keto na dje. Bo sa ki ora bo ta bay para keto na dje? Si mañan bo mayornan bin biba serka bo den kas. Anto bo kas no ta adekuado pa nan. Òf bo sa nan tin un handicap òf tin. E ora bo ta bay pensa, pero bo no ta pensa ku ey un dia ami tambe ta bay bira asina. No ku bo ta bai bira handicap, pero bo mobilidat ta bira ménos. Ménos. I bo mester tene kuenta ku nan. Make sense. I nos tin awoki, espesialmente pa esakinan tambe nos a kuminsá ku un programa, mi ta kere Rudy bo papia mi hasta riba dje, di valpreventie. Ok. Dus hende grandi ta kai. Awor nos ke evitá esei. Rudy, mi ta kere abo por kontinuá ku e valpreventie. Sí, sí. Nos a, nos a, esei aña pasá nos a kuminsá ku prevenshon di kaida, no? Prevenshon di kaida ta un, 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 un proyekto ku basta aña nos kere kuminsá, pero nos no tin e persona adekuá. Pasobra bo mester ta, bo mester a studia riba esei. Nos a haya un persona ku a studia physical activity and lifestyle change, pero pa adulto mayor. Ok. Ok, tur hende Y e ta persona ki ta tur biba tur hende ta kinan? sí sí tur hende sí tur hende ta konsentrá riba hóben, adulto, Pero no adulto pero no mayor. adulto mayor. Korekto. I adulto mayor, ami mi a duna un lezing un biaha na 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 ipa, mi a bisa e e e e dosentenan di Movishon Salud, boso mester pone un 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 curriculum di parti di adulto mayor, bo a bisa ku yam'el pone un parti, pasobra esei ta 23% di nos poblashon. I si boso a siña solamente pa duna les na e e e hoben, e e e muchanan, ta e ta e ta e ta importante, pero kòrda bon e e e adulto mayor mester tambe pa enlargá su kalidat di bida, bo e mester personanan spesialisá ku a studia pa duna les di pa hende grandi. Ami mi ta un instruktor, dus mi Ami semper mi kier nan presta, pero ora mi a bai traha ku hende grandi, nan mester presta. Kada step ku nan hasi ta importante. Dus kada movimento ku nan hasi, basta nan keda aktivo. I basikamente valpreventie kier men Tabata ku ta ku nan. nan hasi, nan nos a haya e persona, e persona a nos a pone den diferente bario, el a duna dus e nivel un, dos, tres, e ta bisa ku si bo mester weta e diferensha despues di diesdos siman, ta enorme. Ok. E ta enorme. Dus ku yamele e nos tin awor aki e ta bai pa ocho luna ke ta traha serka nos i nos ta bisa ku yamele nos ta weta un un ku yamele nan ta pidi masha hopi pa bin na tur e barionan pero ta un persona e ta. Dus eigenlijk nos mester mas Nesesidat pa persona mas. e nesesidat t'ei pa nos por bai den otro barionan. Awor Algun bes m'a skucha for di, dus bo bo ta menshoná ora bo a kaba di bisa 23% di poblashon ta adulto mayor. Bo a menciona, segun mi den conferencia lo word bisa, cu ta awor aki ta 25 mil ongeveer Si, correcto. Adulto mayor. Adulto mayor, si. Y cu e lo bay yega 29 mil. Mil. Esaki ta den cuanto aña? Un par di Aña aña. 30, 30, Aña si, 30, den un par di por aña. 30 ta bay bira ongeveer. E ta bay rapido. E ta bay rapido. Tin un indicacion na aña 2050, por ehempel, cuanto e lo ta? Asina no ya no yega ainda, pero si bo conta cu E tambe na keda Na crece. 2030 no tin pronostico, si. No tin pronostico. Pero cu e CBS a duna un bon pronostico, duna bo cu hende homber, hende muher, cuanto tin den districtonan y cuanto actualmente cu e hende hombernan di 70 of 80 ta mas hopi cu hende Hende muher. Muher, ok. Dus cu mele, pero Pero indicacion ta cu tambe sigui crece. Si, pa sigui crece. Dus cu no, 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 den e congreso duna hopi, hopi informacion. Dus Interesante. Pa hende bira mas consciente Si, si. di vergrijzing y cu nan ta prepara. O, e pregunta aki ta eigenlijk pa bo tambe, pasobra bo ta adulto mayor. Bo ta sinti cu ta hasi falta, banda di loke Fundacion Movimento di pa Bida ta hasi, cu ta hopi cos. Mane, dia 30 mes, tin un tipo di evento cu e crowd aki ta encanta. E hoben nan tambe. 60s and 70s. Ami tambe ta encanta. Bo ta sinti necesidad di mas lugarnan pa encontra boso, ja, mi ta bisa na Ingles, boso peers? Bo ta sinti necesidad pa mas lugarnan pa bay sali, disfruta di musica, topa Mi ta otro? Mi ta kere cu si, pues wak, si bo conta tur e can, ma bo tin Kibrahacha tin un cantidad di hende, OPA tin un cantidad di hende y nos tin cantidad di hende, otro gruponan tin cantidad di hende, pero mi ta djis bisa un rough, no? Mi no ta bisa cu esey ta exacto. Por ta 3 mil pa entre 3 pa 5 mil hende nos ta yuda. Abo conta para cu otro 20 mil hende, no? Correcto. Osea, mi ta gewoon un logica, gewoon un pensamento. Cu mele, Kiko tin, Kiko tin, Kiko, esey, ey nan bo ta bay repara, cu tin falta hopi cos ainda, hopi cos. Cu me, pa e adulto, pa e tin, e por scoge. Ma ami mes a bisa cu pone les di pintamento, pone les di idioma, pone les di cu yama guitarra, les di, nos a cuminsa cu les di bongo, Aki. cu via, So, cu sorry. via Wester. Via Nos a Wester. cuminsa na Lago Heights. E ta, vamos a Yen. ver, vamos a ver con nan ta actualmente, nan ta, mane professional nan ta. Awor nan ta siña notes. Nan siña ritmo. Awor cu nan ta den di tres fases. Dus e hende grandi cu siña y mantene nan fisicamente activo, mentalmente, dus bo ta bo ta nan ta bay nan no tin tempo pa pensa riba malesa, nan tin tempo pa pensa, nan ta pensa, bo, ei, mi ta, ainda mi ta util pa comunidad. Bo ta hasi encuesta nan? Bou di nan? Of? De bes en cuando nos ta haciendo un encuesta, pero riba cos cu ta importante pa nos fundacion. Pero no cu nos ta haciendo encuesta pa Cos en general di general, pa no. pais, of Solamente pa cierto programa di nos. Y Nos te awor aki, si bo mester pinpoint un di e proyectonan di mas exitoso di Fundacion Movimento pa Bida, kico e ta? Tur. Tur, si, tur. Esun cu a trece hopi hende ta e parti digital. Digitalisacion. Dus, Esun cu Les nan pa Una nasia cu iPhone, cu Samsung. iPhone, etc. Cu yama, o cu nos ta pensando pa nan siña riba tablets y Nice. riba Word y Excel y esey tambe por ta nos por logra aki, pero pa otro aña si ta planea caba. Con mi por imagina boso calendar, boso agenda di actividad? Boso ta ehecuta proyectonan tur luna? Boso, mane boso den bestuur mi ta imagina ta traha tur luna, di januari pa december, pero E ta bay di januari pa december, ta bay. Si. E gruponan cu nos bisa tin blocks nan di 12 siman. 12 siman, despues nan ta tuma mas o menos un luna off, 4 siman off, despues bay 12 siman ta haciendo. Esey gruponan cu ta haciendo. Fuera di esey, nos tin actividad, por ehempel, september, esey ta completamente otro cos trobe. Esey ta deporte. Pa 60 plus, cu ta loke nos ta yama Yanni Brock Memorial. Aki nan tambe nos ta haci ocho diferente deporte. Ocho diferente deporte ta hunga den un luna di tempo. Anto nos ta ser'é semper ku un fiesta, e aña ki nos ta hasié na Centro di Bario Dakota unda ku nos ta entregá premio. I nos tabata tin e aña aki, mi no sa presis kuantu hende a partisipá, pero ta basta shen. Entre 300 pa 500 hende. Hende a partisipá. Como di antes mi ta papiaba di tennis, di bowling, di di biljart, di domino, softball, futbol, kamin kana, volleyball, ocho deporte. Wak ku yam'e pa añadí loke Harold ta bisa ku yam'e e dia ku nos a kuminsá mi ta kere dies aña pasá nos a kuminsá ku Yanni Brokke. Yanni Brokke, si, dies aña pasá. Nos, ami ta hunga softball. Nos a kuminsá ku dos team di softball. Di baina nos a por a forma dos team di 60 plus. Awor ke nos tin ocho team. Ocho team. I awor ke nos ta purbando formando un liga di 70. Dus por ta ku nos por tin dos team di 70 aña. I tambe un liga di di bowling. Bowling tambe. Tambe a kuminsá ku Yamel a kuminsá ku su dies, diesinko hende. Awor ke nan tin un liga kompletamente di e 60 plus. Dus bo ta weta ku e grandinan ta buskando aktividat pa hasi. I tambe e hende hòmbernan, mane di e hende hòmber. Nan a kuminsá durf mas pa pa dumé. Pero pero aktividatnan pa hende hòmber. Oké. Dus bo sa wak e hende hòmbernan nan ta gusta hasi nan chansa, bisa kosnan bo mes bo mes sa ku Ku nan lo preferá pa hende muhé no por presente. Problema ta haña ora nan yega kas. Oké. Dus ku e mele nan i bo ta bisa bo ta weta e e volleyball, e softball, e I bo tin vice versa tambe ku hende muhé ta preferá Pa hende homber no tin tin cierto. No, hende muher no ta worry mucho. Hende muher, den nos grupo no. Den e actividadnan ban den e bario, ta 99% ta hende muher. Ok. Dus bo ta bo ta bo ta wak dus con yama hende, nan ke nan masha poco bo ta haya hende homber ke por participa. Awo, ba manda mi Harold un un kalender di e luna aki. Aki so. Y nos nos tine nos por pasa nos por pasa e e slide di Ku ya for di komienso di òktober, segun mi dia promé kaba tabata tin aktividat. I loke ta bin. Bo sa, tin un aktividat ku mi ke bisa pa mañan anochi. Pa mañan anochi. Mañan anochi tin un aktividat, Edgin, bo no por pèrdè. E ta kuminsá shete or shete nuebe or. E ta nochi luna yen. Nos ta hasié na kapèl di Alto Vista, di shete or pa pa bintiun awor pa nuebe or. Anto e ora ei bo ta bin ku kitara, bo ta bin kanta, Poesia. Nos ta bou di volle maan. Luna yen, poesia, hasi kiko bo ke. Dus Na kapèl. Djawe, dus mañan, Mañan. tres. Kuantu or? Shete or? Shete or pa nuebe or. Pa nuebe or. I mi por imaginá ki na e kapèl di Alto Vista? Si. Pero e e no e ta no ta un sacrificio di misa. No, e ta nada di misa, no, no, no. Den parkeerruimte. Den parkeerruimte. Patras, patras, di dje, ayenan. Ayenan nos ta si. Nan ta bin ku nan stoel, nan ta bin ku nan ko, nah, ta bai bira un happening. Un happening. Happening. Un ta bin ku muziek, Eric Rincones ta bin toka, esun ku bin toka, kanta, e ta. E nos tin un programa, e no ta un programa. Nos tin un programa, pero nos tin. Ta djis nos ku nos. Nos ku nos, sí, Marcelo. Dus manera no tin Nos ku stage, tur. ni Nada, sonido, nada, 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 nada. Bou, bou. Nada, no tin, no tin sonido, no tin nada. Tur esun ku bin, have Luna fun. yen. Luna yen. Luna yen e ta, i esei, esei ta un dje kosnan di e programa ei. I fuera di esei tin diferente charla. Bo mand'é? Dus nos a awe tabata tin Bell Bush di djente tabata tin na centro di bario mi me tin ku wak aki nan pasobra mi no sabi mi no sabi for mi kabes. Mañan. Bo mand'é? Anteora nos tin nos tin tambe brandweer ta bini una charla tambe dia diesshete di òktober na centro di bario Dakota atrobe mainta esei ta. Dia diesocho nos tin e Bishita na Museo Nacional, tambe so hendenan aki ta gusta bai Museo Nacional. Pasobra aki ta leuk. Bo mester bai un dia, pero bai den incognito pa niun hende no sa ku bo ta ei. Anto bo ta bai na Museo Nacional. Anto bo ta wak e hende grandinan drenta, anto nan ta wak e kosnan, anto nan ta duna nan komentario riba tur kos ku nan wak, ku nan sa di dje. Dificil pa ami bai incognito. No, no, no. Pero djis pa bo skucha, anto bo bo ta tende storia. Ku nunka bo a tende. Mi por imagina esei. Anto kada ken tin su storia di konta di loke nan ta wak. Ok. Bo sa hopi biaha mi ta keda babuká. Mi ta puntra mi mes, tende ta wak boso bin wak e kos aki òf boso bin duna Boso charla bin aki duna den? charla erover. I ku Museo Nacional mi ke bo ke men Museo Arkeológiko, right? Kualke, kualke, kualkier museo ku nan ta bai. No, Museo Arkeológiko naturalmente. Sí, sí, ta habrí Sí, sí. Pero nan por bai tur, nan por bai tur e, so nos ta bai hopi na San Nicolas tambe na museumnan, ku wak tur e kos, tin hende ku a traha den lago. Nan ta mira wak kosnan enanan. Bo sa, i i ta ègt ta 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 leuk, ta masha leuk pa mes pa nan. Dus henter e luna aki nos tin aktividatnan, no? Tambe nos tin un un charla di Funeraria Aurora, dus nos tur. Ey, sí, ma wak esey riba riba e schedule. Ki kiko kiko nan por spera den e charla aki? Kon pa prepará eigenlijk pa ora ku e dia yega? Yega, korekto. Pasobra nos tur ta kere ku nos ta bai biba pa semper. Ta un kos ta sigur, nos tur tin ku bai un dia pa e mundu aki. Sí, sí. Bo manera? Dus nan ta bin trese i i i eigenlijk ta tur kos bo mester sa un tiki. Bo no tin no di sa tur kos. Pero awor tin e hendenan ta na tempo ainda pa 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 añadí nan nòmber na un lista Sí. Bo si nan ke anto bai si bo òf. no si bo no añadí bo nòmber. Djis yega? Djis yega. Ok. So mayoria bia nos ta saka hende afó, no? Enta e lo e e problema ta tin stoel. Tin stoel, Sí, tin stoel ta espacio. para, Espacio. espacio. Pero esun Sí. esun ku ku Aurora Funeral Home aki ta ta ki dia ta? Esei lo ta na mi chake pa bo mesora I mi e ta ta e ta na bo. serka nan mes den den No, den centro di bario Dakota nos ta hasié, pasobra nos tin mas espacio esei. Ok. Esei ta dia 19 di oktober Ok. di nuebe or pa diesun or. Otro siman. Alright. Mi ta imagina Otro e dia siman. lo tin hopi pregunta. Sí. No, nos ta tin diferente notarios, impuesto, tin hopi pregunta. Mi ta imagina cu un di e preguntanan lo ta, y ta un conversacion cu ami tin cu esnan hopi mas grandi cu mi, tocante e deramento tradicional y cremacion. E ta un topico cu awor aki ta hopi mas presente. Anto mi ta imagina e dia ey nan lo bay conversa y puntra over djesey tambe, pasobra bo tin un tradicion cu ta hopi, ta pisa hopi. Pero mi ta interesante ku bo sta hasiendo tur esaki pa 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 esnan ku ta interesá i i pa klausurá e luna pa klausurá e luna aki pasobra despues di esei ainda tin tin aktividat bo bisa mi right? Tin dia 30 di òktober e shindig party. Awor bo sa kiko ta shindig? Esei mi kier a puntra bo. Kiko ta shindig? Wel, esei bo sa hende grandi tur sa. Laat mi spliká bo asina. Den añanan 60 tabata tin un programa na televishon merikano ku yama Shindig. Ok. E tabata un programa loke bo ta wak awor ki MTV ku tur e kos, e programa di e tempu tabata rock and roll ku tur e kos, nan tabata presentá e programa. Shindig originalmente ke men fiesta chikito. Ok. Un fiesta chikito. Aki na Aruba, den añanan, mi ta kalkulá 63 en adelante, nan a kuminsá organisá, ami mes ta toka kaba, mi tabata tin dieskuater na diesinku aña mi tabata toka kaba den un, loke nos ta yama e tempu ei beat band. Korekto. Komandé, anto nos tabata toka kaba, anto nos tabata tin fiesta djadomingo mèrdia dos or, sin air condition. Na unda? Na Club Surnam, na Ah, na clubnan ku tabata popular e tempo. Popular e tempo ei, Sí, sí. sí, San sí. Nicolas tabata tine. San Ok. Nicolas. Playa tambe tabata tine. Strand Hotel tabata tine, Eagle Club tabata tin fiesta, etcetera, etcetera. Esei, e fiesta ni nos tabata yama shindig. I e palabra ei tabata popular e tempo nei? Claro. Na Aruba, Dus ok, hende, shindig. hende di e tempo ei sa ku shindig, kiko shindig ta. Ok. Comprende? Awor, e fiesta ni tabata bai di dos or pa shete or. Bo ta paga 50 cent of un florin pa entrada. Anto mi ta kòrda tempu nos a toka ku e banda, nos ta haña mi kisa 50 florin pa toka. Ok. Si, si nos haña, si nos wòrdu paga anto, no? Anto Pero bo, pe tempu esei ta hopi cent? e tempu, si, Si, no? un florin mester ta hopi. Mi Ok. ta papia ku un amigu di mi, Anto e di ku mi oom, Bosa Harold, mi ta kòrda, kome nos nos amistat a kuminsá mas ora nos ta mas grandi. El e di, ami ta kòrda ku mi ta pará pafó di klup, so ta Club Boneriano òf Club Tsunami, e tabata pará pafó di klup, anto e no tabata tin e un florin pa e drenta paden. So un florin e tempu e ta basta plaka. Oké. Hondé, nos ei ke toka tambe pa 50 sèn entrada. Hondé, anto. E hendenan tabata bin balia aden. Mucha hobennan nos tabata balia di dos or pa shete or. Shete or tur kos a kaba, fiesta a kaba, tur hende pa kas. Bo manda? Dus asi, esei tabata e shindig parties-nan. E promé shindig party-nan den air condition a wòrdu hasí na Talk of the Town. So Talk of the Town tempu di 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 Cohen tambe tabatin su shindig party. E tabata airco. Hunde e tabata tin airco ante den nos por a hinca shen, shen binti hende mas o menos. Pero semper merdia. Anto esei nos ta hasi awor, dia 30 di òktober. 2 or pa 7 or. Di 2 or pa 7 or nos ta hasiel. E ta un shindig party. Anto e ta ku kuater banda ku ta The Strangers. Strangers ta di aña 60. Nos tin Back on Track. Back on Track no ta eksistí aña 70, pero nan ta ta Golden Treasures. Dos di e tokadónan di Golden Treasures tambe t'ei. Komandé? Dus di e tempu di aña 60 i piko nan ta tokando tambe ei nan e ora. Nos tin The Kiwanis Band ku tin tokadónan den dje di e tempu ei. Kiwanis, e banda di Kiwanis, nan ta tokando tambe ku nos. I nos tin Reflection Band tambe ku tokadónan di e tempu ei. Dus kada un kuater banda i fuera di esei nos tin Mi ta blota dale Mike aki, rustig. Mi ta dale man. Pasobra mi ta gusta papia ku mi man. Aha. No, dus nos tin tambe Genie. Ok. Como de Shenita Como toca MMA DJ di in between. In between nan ta toca tur e Y cone. esnan cu cu ta interesa pa bay por expect eri musica di añanan di decada 60, 70, 70, 80. 80. Nice. Como de dus y y un cosa ca nos un banda ta subi e ta toca un ora largo. Largo. En Ah, ta di stop. cuestion di di No. stop. Dus Un ta ta cuestion ok. di stop. Ok. Se ca nos ta una bes que banda toca e ta toca ora que cabi toca no toca mas tampoco. Ok. Komandé, ta toka un ora steady. Nos tin un set di un ora. Ok. Nos no ta hasi manera e otro hendenan ta hasi. Nos ta echt Un one ora. hour. Kuantu pa entrada? 50 florin so. Mi tin bergwensa di bisa esei. 50 so. Sinku ora largo ku tur e bandnan aki Aki. pa 50 florin so. Pero tin un problema, tin un pero su tras si. E kuponan ta hopi limitá. Mi por imaginá. Pasobra ku normal nos tin full Renaissance. Esei ta hiba nos 600 hende. No, Pero bo tin nan ta menos. bezig. Renobando. Nan ta renobando Bo tin Renaissance razon. y awoki nos a haña ok pa 300, 350 hende. Dus mitá. Mitá Basically ongeveer. mitá di sala. Basically ta mitá. Pero nos ta hacié cu mil amor pasobra pa nos e ta clausura di e luna di Adulto mayor. adulto mayor y Tambe naturalmente nos ke tin e ambiente, e ambiente pa hende den aña di aña 60, 70. No, pero e crowd aki ta hopi grandi ku ta gusta e tipo di evento. Sí, nan ta gusta. Tin hende ta, wak, den nos hendenan, manera ku e promé kos sona nan ta balia. Pero tin hende, asta hende bini rolstoel of algo así, nan ke bin, nan ke bin skucha. Sí. Nan ke bin, bo sa, mak Sí. mee. I fuera di esei bo ta haña bo ku hopi hende ku bo tin hopi tempu sin wak. Bo ta bin topa atrobe. Como de is- Vooral despues di tanto aña sin, Aña, sin sí. echt tin- Correcto. Y especialmente p'e grupo aki, e edad aki cu, cu, Correcto. cu no tur ora Pero ta- eigenlijk e no ta pa edad ei so, no? Pasobra nos tin Pa hopi. nos tambe, toch? Ja, I mean- sí, tur hende ta bini. Pasobra cu hende, hendenan ta gusta balia. Si bo ta gusta balia, pasobra nos normal nos tin nos nochi di baliadornan. Pero e aña aki nos a cambi'é pa nos bai pa e shendik. Ok. Comprende? Pero normal nos tin nos nochi di baliadornan cu ta semper te tambe ta cinco ora cu tres cuater banda. So nos ta haciele tur hende mester por bai un fiesta. Mi por bai cobra 150 florin, mi mi ta kere cu nos por bende hopi ticket. Pero un ta tur hende por bai. Ja. E pa e 50 florin ei casi Mas hende por bai. Ho, hopi hende por bai y hopi hende por goza di dje. Y en berdad e ta fundraising pa nos. Es decir, mi kier bai bisa, ta un fundraising tambe. E ta un fundraising pa nos, pa nos, pa fundacion haña tiki placa, pero hopi placa fundacion no ta haña. Pasobra mi tin no di bisa bo cuanto e gastonan ta envolvi pa, pa, pa huur, etcetera, Mi etcetera, por tin un etcetera. idea Sound hopi cla di system, esey. Tur e cone cu bo ta bia acerca. Comprende? Dus, pero e hendenan cu, bo sa, tin carchi ainda. Tin carchi ainda. Pero mi ta kere pa sino ku penshon wòrdu pagá un tin karchi mas. Un tin karchi mas. I esnan ku ta interesá kon nan por haya karchi, unda nan ta haya karchi? Mi ta konsehá tur hende bai na Clifix. Ok. Òf bin na ofisina di Fundashon Movimiento ta Bida òf tuma kontakto ku mi òf ku Rudy. I e adrès di Fundashon Movimiento ta Bida? Ta Frankrijkstraat 1, den edifisio di Ibisa. Ok, fásil. Ta fásil. Dus, pa esnan ku ta mirando i pa esnan ku lo bai mira despues, Si ainda bo no tin bo karchi, please hasi lihé. Bo no ta bai disfrutá solamente di sinku ora di tremendo músika, di tremendo ambiente. Kual sea bo edat, básikamente bo mester por gusta músika i gusta bon ambiente i kier sali i disfrutá di un bon rato. Pero eigentlik tambe bo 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 kompra di karchi ta bai pa un fundashon ku tin asina hopi aña, diesseis aña, hasiendo. 16 aña ongeveer? 16 aña, el a cuminsa 12 aña activo. Well, 12 aña activo. Hopi aña, haciendo trabou hopi importante y positivo pa nos comunidad. Papiando di fondo, esey ta e desafio, e ta keda e desafio mas grandi? Si. Ok. Si. Pero nos tin cu bisa, y laga mi bisa con e mesora, pasobra hopi hende ta kere cu nos tin e placa pa paga, no? Henter e convention cu nos a tene a wordo subsidia door di Ministerio di nos hende grandinan, dus Minister Ursula Arends. Ursula Arends y tambe Minister Andy. Andy Cruz tambe, cu su eseynan tambe a yuda nos. Sede Aruba a yuda nos. Nos eigenlijk nos no ta existi sin Sede Aruba. Nos bisa asina. Y hopi otro sponsorsnan tambe, mucho pa menciona awoki, cu a yuda. Pasobra bo pensa e cosnan aki ta costa hopi placa, pasobra nos tabata tin hendenan di Chile, dos orador di Chile, nos tabata tin hende di Hulanda cu a bini. Y e tabata, bo sa kico ta leuk? Esei si mi ke bisa un rato. Nos tabata tin un convention cu hendenan cu a papia spañol, hendenan cu a papia papiamento, hendenan cu a papia hulandes. Y nos tabata tin niun hende, niun traductor ei nana pa haci nada. Aruba ta dushi. Yes. Nos ta comprende bo papia di tur idiomanan ei. Hopi great. Bo pasa esei unda cu ta, no? Si, no. Bo no. Echt no pasa cu e unda No, cu ta. nos ta orguyoso. Si. Nos ta orguyoso cu nos por haci cosnan asina. Y bo sa, bo ta sinta anto bo ta wak. Anto ami ta bai bek, mi ta bai por ehempel Hulanda of algo asina of na Merca mes, bo ta pensa, ey, bosonan ta onderontwikkeld dan. Anto nan ta yama nos onderontwikkeld di Compara nos. cu tur nos habilidadnan. Dat cu nos tin. O, eu mi por imagina cu actividadnan, proyectonan cu bos ta haci, varios di nan ta pa genera fondo, pero tambe eu cu e alianza cu Sede Aruba, a traves di Sede tambe tin fondonan ta drenta, right? Si, Si. Nos tin e proyecto di Hunto Grandi, Grandi Hunto. Tabata e proyecto di Sede Aruba y awo e prome proyecto prome, tabata Hunto Nos Ta Vence, Vence Vence Vencimento, tambe tabata di Sede Aruba. Y e proyecto Prevencion di Caida, nos a haya un sponsor di Superfood. Dus cu yamele, Nice. Asina, wak, no, no, experiencia cu nos tin, nos, e placa cu nos haya, nos ta aloca nan mesora Pa un una proyecto e necesidad specifico. Specifico. Cu yamele, hopi biaha, hopi hende ta pensa no, nos cu ta directiva di fundacion tin un salario, nos no tin salario, nos ta traha voluntario. Voluntario, si. Nos ta traha voluntario y cu yamele, el a cuminsa bira, tabata 10 ora di trabou, awor cu ta bira, poco poco ta bira un trabou, cu yamele. Mi por E imagina. horario, Mi e casi por si, imagina, horario si. di trabou, pasobra e demanda ta Halto. ta halto. E demanda, y ban duna proyectonan, danki cu nos tin dos persona den servicio y ojalá cu nos haya mas hende den servicio, cu nos por amplia mas programa, mas proyectonan den comunidad. Y papiando di esey, kico nos por spera den proximo aña, of 3 aña, of 5 aña, for di Fundacion Movimento da Bom, Vida? Nos ta trahando eigenlijk a base di eigenlijk un aña. Nos tin proyecto cu ta bay sigui, si. Nos Hunto Grandi, Grandi Hunto ta sigui 2, 3 aña mas. 3 aña mas, ta sigui. Bon, ne? Pero tambe tin cos rond. Pero mi ta kere, basicamente, nos ta bay semper back in the field. Nos ta bay den field, wak kico e field kier. Como de, nos wak e gobierno mes, y nos ta sumamente contento, gobierno mes ta bay subsidia tur e centro di bario nan. Cu diferente proyecto. Unda pasobra nos semper a bisa centro di bario ta e cos mas importante cu tin. Ban ey na. Awo nos wak na bin, nan a pone fondo disponibel, so ba, hopi hende papia, pero no, asina cu bin cu parti financiero, no tin nada mas. Keto. Pero awo cu nan a pone fondo disponibel y awo cu nan bay desaroya e cos. Nos no kier bay traha asina mesun cos cu otro hende no ta. Pero si nos tin y nos ta keda yuda, unda cu nos por yuda y nos tambe cu nos mesun programa nan. Ban bisa, nos tin cu bay amplia mas e hende nan cu ta pa deporte, nos kier vooral hende homber nan, nos kier mas hende homber nan activo cu ta den e edad nan. Pasobra, con cu bo wak hende muhe ta manda den nos grupo cu nos tin. Como ne, anto nos kier mas hende homber mas activo, dus nos tin cu busca cosnan cu hende homber ta bisa esey si mi kier. Nos kier saca nan for di e E sintamento na cama. Mi ta bai papia cu bo tata tambe. Sa ke foi su cas? Como de que me? E ta keiro hopi. E ta keiro hopi. E ta hunga, como ta yama? Loop, loopvoetbal? Salf, Sí, loopvoetbal. Wandelvoetbal. Wandelvoetbal. Sí, Pero no e tin, sé. e tin dificultad pa wandel. E ta core, e ta core. Sí, Ta sí, fluiten sí, tur sí, ora sí, pa e sí. corda. Bo tin cu cana, bo Na, no haci. zij tambe nos haci, zij tambe nos haci den e Jannie Brokke. Ok. Masha leuk, masha, masha, masha leuk men. Ma bai wak e cos ey. No, tabata increibel. E, e, bo mes gewoon sinta na banda, ma, ma, ma goza, ma, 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 ma geniet. Un hende manera mi tata segun mi lo ta great bo forse bai presenta riba stage canta un canta un balada or something. Kiko Konan ta? asina mi lo haya great pa Sí. pa wak mas mas actividad cu esey tambe. Dus dus cosnan artistico y mi ta imagina cu tin potencial, tin gana. Kiko ta deseo di mas grandi di Fundacion Movimento ta Bida? Pa nos haña fondo. Fondo. Ok. E ta keda e. E ta keda e necesidad. It's never enough Pasobra money. koe e kos ta semper a bisa duna mi un bedrag chikito i laga mi mustra bo ku e plaka chikito ku bo duna mi nos por amplia diferente programa. Ok. Oye mi nos a siña di esei nos nos a lanta ku poko plaka pero nos a nos a siña Kon pa us'el. Sí, bo a pone rende. Aha, nos sa kon pa rende. Sí. Kon ya mere, mi ta kòrda ku mi madushi ta tin bo sa e lenso ku djes plaka ku florin. Wèl, e estilo ei fundashon ta traha tambe. Kon ya mere, nos ta warda semper reserva pa chikitu ora koinan bai ku nos bo haya fondo, pero nos ta sòrg pa tin kontinuidat. Importante. Ah, e esey ta hopi importante. Y E aki momento nan ku bo ta no tin caminda boso a continuidad, demostra correcto. E seriedad momento ku bo no tin continuidad, den, sí. e programanan a para tambe. No, Entonces esey ay. ta, esey ta e dolor di cabes ku nos mester sòrg pa pa tin. Pero apesar ku ta un dolor di cabes, mi, ami como un outsider ta mira si ku esaki ta loke a pone a set boso como un organisacion serio y ku ku hende ta konfia ku tin derecho di eksistensia eigenlijk pasobra boso tin boso ta konsistente i i kontinuo ku boso proyektonan. Nos nos tin evidence based programs. Yes. Esei ta. Yes. E ultimo aktividat p'e aña aki ta december? December. I ora dia sinku di december nos ta sera e aña. E no ta Sinterklaas. Mi no pensa esei mes, pero ok. Esei ta No, echt pasobra mi e. tin ku bisa hendenan ku nan ta kere ku ta Sinterklaas, pero e ta kai riba un fecha fastioso pa nos. Semper ta e prome djaluna di luna di Di december. december, korekto. Anto nos ta ser'é ku un Christmas brunch, laga mi a yam'é asina. Ok. Anto esei ta pa tur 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 e gruponan Ku ke partisipá nos ta bin hunto, traha Nice. mi no di konta, nos konta nos oyentenan si, pasobra esei ta unda ku nos ta presentá e e e e e e dia ei, tur hende ta bin, nan ta saka potret, nan ta have fun, nan ta kome, nan ta haña show, nan ta, osea normal nan tabata duna show tambe, pero nos ta bisa e aña aki nan no tin no di duna show, so nos ta Nan ta buska un haña artista show. grandi pa bin duna nan show e Esei ta un aña aki. sorpresa ainda? Ainda si, Sí, si, Es si, un ta sorpresa sorpresa ainda. ainda, si. Ok, bon pasá. Bon pasá. Ey, impresionante pa scucha tur loke bos ta haci. Mi ta imagina de cu den binti binti tres lo por tin mas conferencia, manera esun cu bos a caba di haci. Bos, No, pa binti binti tres mi no ta kere cu nos ta bay tin conferencia. No, no, Cada nos, sal ta tanto te ainda tempo. nos no a pensa haci el, eh. Ok. Pero e ta, e ta hopi trabou. Mi por Pero lo, imagina. pero loke ta pasa cu e resultadonan despues di scucha cu Yamele e consehonan e e cu despues di evaluacion ta bisa ban ban organisa cada aña of cada dos aña. Correcto. Y pero kisas cuanto mas cortico haci temanan kisas ban haci workshop of cos asina aki. Juist. Y ora Ok. por ehemplo un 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 Algo ku a bin dilanti of dos dos kos ku ta demensia ku palliatieve zorg i mantelzorg, kisas bo por bisa bo kohe nan espesífiko i pone un dia workshop i kon hende haya mas konosementu riba e parti Tokante e materianan tópiko aha. ei. I Ok. i partisipá aktivamente tambe. Alright. Pero bo ta traha ku grupo mas chikitu. Sí. Bo por traha ku grupo di tres shen, bo ta traha ku grupo di bintisinku. Korekto. Pero bo ta kisas bo ta wanta dos of tres workshopnan i nan ta nan ta kambia dus. I bo bo por bo por kansa nan tambe di muchu informashon. Dus bo Bombardeá feedback nan. nos haya hopi feedback. Oye, Mele, al fin y al cabo, nan a gusta e congreso, nan ta bisa nos a concientisa e poblacion di Aruba y cu Mele cu nos mester sigui a duna informacion. Pero ki bo a scucha tambe di e otro organisacionnan, por ehemplo di Saba, e otro organisacionnan, cu nan tambe mester duna informacion na pueblo. Pasobra e comunidad ta kier informacion. Ta busca informacion, dus nan mester sali mas, tur e organisacionnan mester sali mas, Pa duna duna mas, informacion. Duna mas informacion. Ok. Guys, mi ke gradeci boso pa tabata cerca mi awe. Hopi interesante. Mi a sa varios cos cu mi no tabata ni consciente di dje. Mi ke desea boso hopi exito, no solamente pa tur e trabounan cu boso ta haciendo, pero exito specifico tambe pa dia 30. Ohala cu pronto bo por message mi bisa mi cu ta sold out. I sabiendo e orinan ku un di e metanan a wòrdu kumplí. I mi ta lag'é na boso pa invitá komunidat di Aruba pa no solamente apoyá Fundashon Movimento ta Bida, pero tambe pa t'ei presente dia 30 di òktober den e Shindig Party na Renaissance. Sí, bo, ay, bo ta Ey, m'a encantá e palabra ey, serio, shindig. No, en todo caso mi kier agradeci bo tambe, Elgin, pa duna nos e oportunidad aki. M'a bisa bo adelantá ku un ora eigenlijk Ta hopi kortiku pa ami ku Rudy. Sí, sí, Ami so eigenlijk papi sí. Ta tiki, ora ku Rudy papi Sí, semper. imagina nos krea un serie di programa eigenlijk, anto Pasobra dedica hopi na. kos nos un trese, nos un trese dilanti ainda. Otro aña tambe nos tin e Song Festival, si, pasobra nos ta organisa 60 plus, nos ta organisa, nos a organisa tres biaha kaba. I otro e aña ki nos no hasi, otro aña si nos ta hasi atrobe. 60 plus Song Festival. Ki luna ongeveer? Bo tin idea? No, mesun luna gewoon, mes, fin oktober. Ok. Fin oktober, kuminsamentu di novèmber e ta semper. Ok. Como te pero nos ta organis'é, e ta otro kos atrobe, di seis or di atardi te un or, 2 or di mardugá. So 6 or di atardi festival ta kuminsá, anto despues nos ta balia bai. Ah, un kombinashon. Sí, sí. Ok, Nos i ta esei hasi lo bai sosodé otro aña? Esei nos ta hasi en pa, nos ta hasi 2 o 3 aña 2, 3 kaba. Aña, sí. Pero Ok. nos a keda 2 aña sin hasié. E aña aki nos tin e Shindig Party. Anto otro aña nos tin e festival atrobe. Ok. Comprende? Pero tur hende, please, si bo no tin bo karchi, busk'é na Cliffix òf pasa serka nos na ofisina òf dam un call. Si bo no sa mi number, pasa gewoon na Fundashon Movimiento ta Bida den edifisio di Ibisa. Ibisa. E 50 florin ken, bon, mi ta kere, mi ta kere bo ta haña un fiesta di asina grandi pa. I kore bon, shownan, e músika ta live, un tin machine ta toka. Live nan ta, tur hende ta toka live, no? Pasobra hopi hende ta kere manera ku ta machine. No, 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 no. Un ta manera e banda grandi nan ku machine. No, nos ta live. Mi Rudy? mag bisa koi, no? Claro, bo ma. Ta hopi importante. No, nos ta músico, no? Mi ke menda. Ta hopi importante bo menciona esei. Ata mi cachota ahí tambe. Ey, ey, ey. Rudy, bo No, mi palabra. ke agradeci bo pa Na orde. pa entrevista. Fundacion semper ta coopera cu tur otro organisacion. Nos ta boga pa traha hunto. Pasobra hunto nos por yega mas leu y mas nos por brinda mas proyectonan tambe. Dus esey y tambe e voluntarionan cu ta yuda nos pasobra e forsa di Fundacion Movimiento Ta Bida ta e voluntarionan. Pasobra den cada grupo tin 3 a 5 voluntarionan cu ta trek e grupo. Pasobra sin pasobra hopi biaha na den cuminsamentu nan keda kier pa nos ta tur caminda, nos no por ta tur caminda. No, p'esei nos ta forma e gruponan, nan ta bira independiente y ora nos tin e tempo pa forma otro gruponan, forma busca otro voluntarionan, pa asina que por tin Aruba por tin mas gruponan y nan por ta independiente. Nan no mester quizá forma parti di Fundacion Movimiento, pero nan por ta door cu nan no tin statutonan, dus cu yama ora esey nos ta apoya nan y nan por haya apoyo tambe di CD Aruba. Pasobra nan ta yama nan cu yama gruponan formal of gruponan informal. Dus nan ta grupo informal cu nan no tin e nan no tin e cu yama statutonan, pero si nan ta haya apoyo. Esey ta keme no ta un estorbo cu nan no cu nan por lanta un grupo dus apart. Dus esey tur esey nan ey cu yama mi ta kere cu e gruponan lo wordo forma hopi rapido, pasobra tin hopi inquietud y tin hopi necesidad pa e gruponan wordo forma. Ok. M'a lubidá un kos di puntra bo. So promé ku e programa kuminsá bo a konta mi ku tin hopi bishita ku ta ora hasi na kas Santana ku mai koi sumamente importante pa kombersá ku nos grandinan. Korekto, korekto. I mi no eigenlijk mi no ke ku e programa kaba sin bo konta mi diki dje esaki pasobra mi ta haña koki hopi importante pa pa salud mental eigenlijk di e grandinan ku ta na kas tambe. Dus bos tin grupo di hendenan Di varios edad cu ta bishita hendenan na nan cas, right? Si. Esey ta cay bou di e grupo di hunto, bou di e programa di Hunto Grandi Grandi Hunto. Ok. E hendenan aki ta bishita cierto hendenan cu, bo sa, nan no ta haña bishita, nan ta bay sinta bebe un copi coffee cu nan, combersa cu nan, etcetera. Pero esunnan cu ta bay tambe ta haña un un clase di opleiding. Como de pasobra bo por yega soba nan sa precies kico con pa anda cu hende grandi etcetera y nos ta haci esey tambe esey ta cay den e esey ta henter aña e cos ey ta sigui mi no por bisa bo precies cuanto hende ta bay cuanto pasobra e ta sigui gewoon henter aña y nos ta bishita diferente hende na cas no nos ami cu Rudy no pero mi ke men di nos tin hendenan cu ta haci'e pero e ta cay bou di e programa di hunto grandi grandi hunto. Amistad ya mi amistad. Amistad. Hopi great. I e ta duna e hendenan aki eigenlijk speransa i hasi nan sinti positivo i inspirá ku hende ta skucha nan i i ku nan por kompartí tambe whatever ku nan kier kompartí no, konosementu i mi ta hasi hopi hopi Mi ta kere ta lo ta bon pa tin un programa huntu ku nan ku e grupo ei pa nan pa bo skucha tambe e eksperensia ku nan ku nan a pasa kaba den nan tin un video nan tin dus ku tin diferente algu kaba dus ku por por wòrdu trisi dilanti. I nan ta dokumentá e e bishitanan aki di un manera òf otro? Tin di nan a wòrdu grabá tin a wòrdu grabá ku e mele ku ku bo ta wak unda nan ta siña nan ta e ta un interkambio i ku e mele a a resultá ku ku nan a bira asina nan ta durante un periodo nan ta hasi el no pero e periodo a kaba I e amistad a keda. Hopi great. I e amistad keda, nan ta hasi konekshon via telefon ku otro. Hopi great. Ki dia bo ta bin, ki dia bo ta hasi kontakto, dus ku yam'e. Pasobra tin e nesesidat pa keda komuniká, no? Si. Nan, nan ta papia di nan eksperensia tambe, tin un video, tin unda ta papia di eksperensia ku yam'e kiko, kiko nan ta sinti, kiko nan a sinti i kiko nan a Nan e beneficio cu nan a haya tambe. Es hopi importante. Ora laga mi sa e schedule di december, ora bo ta bai bishita e casnan pa bai canta. Mi lo hay hopi great pa join boso. Si, correcto. Nos ta masha contento. No, mi kier a gradeci bo tambe pasobra eigenlijk tur aña bo ta bo ta yuda nos den den december durante nos. Si, mi ta encanta. Si, si, si. Anto tur ora ta aki ora bo Edgin ta bini, mi dici nan no Edgin ta bini. Anto ora e djin bini, nan ke pa djin bai. Ah, si, aña pasá tabata un sorpresa tambe, to? Si, Si, pasobra bèrdat, si. Bacana bin djatras un kaminda Si. ya, ba kuminsá kanta, mi di, ah, ki nan. Anto e djin a bisa mi, Harold, mi no tin tempu, ta dos kantika so mi ta kanta. El a bira mas ku dos, to? El a bira hopi. Mi Si. sa, mi ke sa último momento, hasta nan a yama bo, toka un kantika, e DJ mes di. E meti nepe toke pa Pa ami ami kante. kante. Gosadera. Gosadera, Si, si, korekto. si. Bo tin rason awor mi ta kòrda esei. E ba keda mas ku. No, ma keda basta. Basta. Mi tabata bèrdat pa dos kanshon, Pa pero dos kanshon la e bini. e crowd aki semper mi ta gusta e e bon energia, e bon vibe di crowd aki. Ta hendenan ku ta enkantá muzik i nan ta e ta hopi great. E ta Nan ta ègt hopi dumei, great. nan ta dumei tur ora ku e kosnan. I i bo sa kiko? Nan ta apreciá loke bo ta haci pa nan. Correcto. Y bo, ami ta sintié, como artista mi ta sintié instantáneamente. Danki un bia mas, éxito dia 30, mañan, shetor pa nuebor na Alto Vista. Alto Vista, correcto. Mi ta bai haci mi best pa tei. So mi echt ke mak mi e cos aki, mi lo haci hopi great. Bo tambe ta invitá pa bo tei na Alto Vista, Capel Alto Vista mañan pa un di e actividadnan di e luna aki di Fundacion Movimento ta Bida. Shetor nos ta topa na Capel di Alto Vista bou luna yen. Lo tin poesia, músika, whatever ku abo ke trese komo abilidat kreativo, abilidat artístiko, bo ta bon biní pa disfrutá. Nan por bin ku nan mes un stul, mi ta imaginá. Bin ku mes un stul. Bin ku bo mes un koi bebe, bo snacks. Ban hasi esaki algu hopi great. I ban apoyá Fundashon Movimento ta Bida dia 30 di òktober, òktober, den Shindig Party na Renaissance Convention Center. Buska bo karchi, 50 florin so. Na Cliffix òf ofisina di. Fundacion Movimento ta Bida den e edificio di Ibiza of comunica cu un di meneernan aki pa bo por tey dia 30 den Renaissance for di 2 or pa 7 or pa e party. Thank you so much, guys. Thank you. Exito. Thank you. Tur cos bon. Na abo cu a acompaña nos awe, hopi danki pa acompaña nos durante e rato aki. Hopi agradecido cu semper bo ta brinda sosten y apoyo, pero tambe cu bo ta mustra interes pa sa ta ki topico of cua ta invitado den tur e programanan di Na Cas cu Edjean. Hopi danki un dia mas na tur esnan cu ta brinda sosten y aporte pa e programa aki por ta un realidad. Na e team patras di camera, thank you semper, guys. Y nos ta topa pa edicion number 103 di Na Cas cu Edjean otro siman djaluna, 7 or di anochi. Tur cos bon, take care.